Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Улатӑрта врачсене уйӑхне 6000 тенкӗлӗх шалупа ӗҫе илнӗ пирки вырӑнти хаҫат пӗлтерӳ пичетленӗ. Ҫав хыпар республика Пуҫлӑхне те интереслентерсе янӑ. Шупашкарта Ҫерҫи тӑвӗсене парӑнтар ятпа Раҫҫей Олимпиадин тапхӑрӗ иртнӗ. Унта ҫӗнтерекенсем ҫӗршыври чи лайӑх аслӑ шкулсене ирӗклӗнех кӗме пултараҫҫӗ. Чӑваш тӳре-шари йӗлтӗр ҫине тӑрса хӑйӗн черетлӗ 13-мӗш спартакиадине хутшӑнчӗ. Чӑваш Енри бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ укҫи республикӑри экономика отраслӗсенче илекен шалуран кая мар паян. Хӑш-пӗр ҫӗрте пысӑкрах та. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен тунтикунхи канашлура пӗлтерчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн ятарлӑ указне пурнӑҫласа пирӗн республикӑра та ытти ҫӗрти пекех бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне тӗллевлӗн ӳстерсе пыраҫҫӗ. Ку енӗпе ӳсӗмсем уйрӑмах сывлӑх сыхлавӗнче курӑмлӑ. Паян врачсем вӑтамран уйӑхне 28 000 тенкӗ ҫурра яхӑн ӗҫлесе илме пултараҫҫӗ. 2014 ҫулта та вӑл ӳссех пымалла. Сахалтан та 15 процентран кая мар, палӑртрӗ сывлӑх сыхлав министрӗн ӗҫне пурнӑҫлакан Татьяна Богданова. Вӑтам медперсоналӑн шалӑвӗ 16 000 тенкӗрен каҫнӑ. Анчах мӗншӗн мана Улатӑрта врачсене уйӑхне 6 000 тенкӗ кӑна тӳлеҫ тесе ыйту параҫҫӗ? Интересленчӗ Михаил Игнатьев. Вырӑнти хаҫатра ӗҫпе тивӗҫтерекен центр панӑ пӗлтерӳре шӑпах ҫав цифра иккен. Тӗрӗссипе апла мар. Темшӗн нумай чухне пӗлтерӳ вырнаҫтаракансем ҫара оклад кӑна кӑтартаҫҫӗ. Михаил Васильевич тивӗҫлӗ органсене йӗрке тума ыйтрӗ. Канашлура ҫавӑн пекех вӗрентӳ, культура тата спорт министерствисен отчечӗсене те итлерӗҫ. Унта та ӗҫ укҫи ӗнипе пӗтӗмӗшленсен ҫивӗч ыйтусем. Республика Пуҫлӑхне шкулсенче ҫамрӑк вӗрентекенсен йышӗ пӗчӗк пулни пӑшӑрхантарнине пытармарӗ. Паян унта 35 ҫулчченхи учительсем 4% кӑна. Ҫамрӑксен шалӑвӗ сахалрах ҫав. Лару-тӑрӑва лайӑхлатма вӗсене сехетсем ытларах памалли пирки те калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев районсемпе хуласене тухса ҫӳренӗ чухне ҫынсем, медицина ӗҫченӗсем вӗсемпе тӳрккес пулни пирки пӗлтернӗ. Васкавлӑ медпулӑшу машинисем те чирлисем патне тепӗр чухне вӑхӑтра ҫитменни пулкалать. Ҫавӑн йышши йӗркесӗрлӗхсемпе республика Пуҫлӑхӗ ҫине тӑрса кӗрешме ыйтрӗ. Шӑнса чирлекенсен йышӗ республикӑра пысӑках мар, эпидеми ҫук. Грипп таврашӗ те ҫукпа пӗрех. Пӗр-ик ҫӗрте кӑна тупса палӑртнӑ ӑна. Шӑнса чирлекенсен йышӗпе хуласем малта Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Ҫӗмӗрле тата Канаш. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паянхи канашлура шӑтӑк-путӑк ҫулсене вӑхӑтра юсаманшӑн Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар хулисен администраци пуҫлӑхӗсене ятласа илчӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хулари ҫулсене еплерех юсанине вырӑна ҫитсе курчӗ. Ҫуркуннехи ӑшӑ ҫанталӑк пурне те савӑнтармасть иккен. Уйрӑмах автомобилистсене тата ҫулсене юсакансене ӑмсанас килмест. Ҫулсене тирпее кӗртме, шӑтӑксене саплама пӗтӗмӗшле 35 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Дорекс пӗрлешӳ тӳрремӗн ҫак ӗҫшӗн яваплӑ. Кунсерен виҫӗ бригада ҫул саплама тухать. Хальлӗхе сивӗ асфальт хума ҫеҫ юрать. Мӗншӗн тесен юхтаракан асфальт хума унта битум нумайрах пулмасть-ха. Хӗл каҫипех сивӗ ҫанталӑкра та, мӗн йӗпе-сапара та ҫак сивӗ асфальт текен япалапа хулари ҫулсене саплатпӑр. Ну, питӗ ӗҫӗ йывӑр тесе калама та, каласан та юрать, потому что хӗлле шӑнтать, урӑхла каласан сивӗтет, ӑшӑтать, ҫул вылять хӑйне май и ҫулсем арканаҫҫӗ. Автомобилистсем ҫак шӑтӑксене лексен суд тӑрӑх ҫул юсакансенчен ҫӑмӑллӑнах укҫа шыраса илме пултараҫҫӗ. Тӗрӗссипе вӗсен тавӑҫне суд час-часах тивӗҫтерет. Коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗн тӗп инженерӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑкра 35 ҫавнашкал тӗслӗхе шута илнӗ. Вӗр ҫӗнӗ ҫулсемпе ыйту ҫук. Уйрӑмах Шупашкарти Калинин урамне автомобилистсем мухтаҫҫӗ. Чи юрӑхсӑррисем Ярослав тата Энгельс урамӗсем. Вӗсене те ҫитес вӑхӑтра тӗпрен ҫӗнетсе юсама палӑртнӑ. Шупашкар 550 ҫул тултарнине уявламалли программӑпа килӗшӳллӗн. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов, Республика. Федерацин Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ пилӗк ҫул тултарчӗ. Ҫак тапхӑрта кунта 23 000 ытла операци тунӑ. Тухтӑрсем шӑмӑ сыппине хуҫнӑ е ҫурӑм шӑммине амантнӑ, ҫӗр-ҫӗр ҫынна ура ҫине тӑратнӑ. Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ халӑха хирурги енӗпе калама ҫук пысӑк медицина пулӑшӑвӗ парать. Тӗнче шайӗнчи клиника теме пулать ун пирки. Кунта кашни кун операци тӑваҫҫӗ. Тухтӑрсем халь шӑмӑ сыппине протезпа ҫӑмӑллӑнах улӑштараҫҫӗ. Темиҫе тӗлтен сикнӗ ҫурӑм шӑммине те йӑлт вырӑнне лартма пултараҫҫӗ. Нумаях пулмасть пӗчӗк пациентсене те сиплемешкӗн йышӑнма тытӑннӑ. Тинтерех кукӑр хул-ҫурӑмлӑ ҫуралнӑ виҫӗ ачана операци тунӑ. Шупашкар травматологӗсем ҫывӑх вӑхӑтра пӗҫӗ шӑммине сиплемелли ҫӗнӗ меслете алла илесшӗн. 5 ҫулта центр Чӑваш Енре пурӑнакан 8000 ытла ҫынна йышӑннӑ. Юлашки вӑхӑтра чирлисен йышӗ чакни паллӑ. Центрӑн тӗп врачӗ Николай Николаев каланӑ тӑрӑх, тин ҫеҫ пулӑшу ыйтма килнӗ 32 ҫынран иккӗшӗ ҫеҫ хамӑр тӑрӑхран. Ҫапла майпа эндопротезировани енӗпе ыйтӑва Чӑваш Енре татса панӑ теме пулать. Ломоносов ячӗллӗ Мускав патшалӑх университечӗпе Московский комсомолец издательство ҫурчӗн проекчӗн пӗр тапхӑрӗ Чӑваш Енре иртрӗ. Унта ҫӗнтернӗ яш-кӗрӗм Раҫҫейри чи лайӑх вӗренӳ заведенийӗсене кӗме ирӗклӗнех пултарать. Иртнӗ канмалли кун Шупашкарта Ҫерҫи тӑвӗсене парӑнтар ятпа регион шайӗнчи олимпиада ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ пӗлтӗр юпа уйӑхӗнчех иртнӗччӗ. Хальхинче унта ҫӗнтернисем тупӑшрӗҫ. Ачасем ҫичӗ предметпа пӗлӗвсене тӗрӗслерӗҫ. Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи ӑмӑртӑва 150 ача хутшӑннӑ. Ҫав шутран 40-шӗ 11-мӗш класра вӗренекенсем. Ачасен пӗлӗвне тӗрӗслеме ятарлӑ комисси йӗркеленӗ. Ун йышӗнче Ломоносов ячӗллӗ Мускав патшалӑх университечӗн профессорӗсем те пур. Сӑмах май, олимпиадӑра чи пысӑк балл пухнӑ ҫамрӑксем ҫӗршыври чи лайӑх вӗренӳ заведенийӗсене ҫӑмӑллӑнах вӗренме кӗме пултараҫҫӗ. Сочири Олимпиадӑна хутшӑннӑ Елена Муратова могулистка Чӑваш Ене савӑнӑҫлӑ хыпарпа савӑнтарчӗ. Вӑл тӗнче кубокӗнче фристайлпа мӑшӑрӑн ӑмӑртса иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Японире Инавасир хулинче фристайл енӗпе тӗнче кубокӗн 19-мӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командин йышӗнче Чӑваш Ен могулистки Елена Муратова хутшӑннӑ. Вӑл икшерӗн ӑмӑртмалли ҫул ҫинче Ханна Керник американкӑна ҫеҫ мала ирттернӗ. Дзуна Хасина яппун спортсменки бронза медале тивӗҫнӗ. Патшалӑх влаҫӗпе вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра ӗҫлекенсем ҫуркуннен пӗрремӗш кунне савӑк кӑмӑлпа ирттерчӗҫ. Тӳре-шара йӗлтӗр ҫине тӑрса хӑйӗн черетлӗ 13-мӗш спартакиадине хутшӑнчӗ. Ӑмӑртусем Кӳкеҫри Улӑп спортпа сывлӑх центрӗнче иртрӗҫ. Кӳкеҫри Улӑпа ирпе ҫӗрех пайтах ҫын пуҫтарӑнчӗ. Кунта патшалӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакансем йӗлтӗрӗсене сырса пӗр-пӗринпе ӑмӑртма тухрӗҫ. Чупу пуҫланиччен правительствӑн вице-премьерӗ Александр Иванов пурне те ҫӑварни ячӗпе тата ҫуркунне пуҫланипе саламларӗ. Ырӑ сӑмахсем янӑранӑ хыҫҫӑн хӗрӳ ӑмӑрту пуҫланчӗ. Спортпа туслӑ пулни пире ӗҫре хамӑра питӗ пулӑшса пырать. Эпир май килнӗ таран йӗлтӗрпе ярӑнма, ишме ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Спортпа туслӑ пулни ӗҫре те пулӑшать, хамӑра пӗрле туслӑ ӗҫлеме те коллективпа туслаштарать, пӗрлештерет. Ҫавӑнпа та спорт питӗ лайӑх япала, унпа пурин те туслӑ пулма тӑрӑшмалла. Ӑмӑртура виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулмалла. Ҫирӗпленнӗ йӗрке тӑрӑх чупу пилӗк пайран тӑмалла. Пурӗ 56 ушкӑн йӗркеленнӗ. Кашни ушкӑнра пилӗкшер ҫын, виҫӗ ар тата икӗ хӗрарӑм. Арҫынсен 2 километр таранах чупма тиврӗ, хӗрарӑмсем 800 метр сахалрах. Пуҫлӑхсем ытларах хӑйсен вӑхӑтне хут хушшинче чакаланса ирттереҫҫӗ теҫҫӗ те, тӗрӗсех мар иккен. Сывлӑх пирки манмаҫҫӗ авшереметсем. Пирӗн ӗҫре приставсен службинче физкультура ӗҫӗ малта пырать. Пирӗн ун валли спортзал та пур, ӑшӑ спортзал. Ҫавна кура пӗрремӗш вырӑнсемшӗн тӑрӑшакансен йышӗ пысӑк пулчӗ. Ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен хушшинче мала ял хуҫалӑх министерстви тухрӗ. Республикӑри федераци тытӑмӗсенче тӑрӑшакансенчен шалти ӗҫсен министерстви ҫӗнтерчӗ. Муниципалитет ӗҫченсенчен пӗрремӗш вырӑна Ҫӗрпӳ районӗ тивӗҫрӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Республикӑри вӑтам шкулсенчи волейбол командисем канмалли кунсенче Куславккара пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта Юрий Зорин тухтӑр парнисене ҫӗнсе илессишӗн турнир пулчӗ. Ӑна иртнӗ 22-мӗш Олимп вӑййисене халалланӑ. Куславккара волейбол ӑмӑртӑвӗ уҫӑласса ӑна йӗркелекенсем те, унта хутшӑнакансем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтрӗҫ. Патшалӑх влаҫӗнче, спортра ырми-канми тӑрӑшакан паллӑ ҫынсем пилленнипе ҫулсерен ҫӳллӗ шайра иртекен тупӑшу пуҫланчӗ. Унта каччӑсен 12, хӗрсен 10 ушкӑнӗ мала тухассишӗн вӑй виҫрӗҫ. Ҫак турнира питӗ хаваспах ирттеретӗп. Кӑҫалхи ҫул ҫиччӗмӗш пулать ӗнтӗ вӑл. Кунта ку турнира пирӗн шкул ачисем. Чи пысӑк праҫнике кӗтнӗ пек кӗтеҫҫӗ. Вӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпе хатӗрленеҫҫӗ ҫак турнира хутшӑнма. Спортпа туслӑ ҫын пурнӑҫра ҫитӗнӳсем тӑвасси куҫкӗрет. Вӑл ӑслӑлӑхра та, политикӑра тата ытти ҫӗрте ҫӗнтерме тӑрӑшать. Кам ҫамрӑк чухне спортпа хутшӑнать, спортра малта, вӑл яланах таса чунлӑ ҫын пулать, вӑйлӑ ҫын пулать, йывӑрлӑхран хӑрамасть, наукӑра-и, тата ӳтсӗре-и, политикӑра-и, бизнесра-и, пур ҫӗрте те унӑн лайӑх ӗҫ пулса пырать. Чи малтан ашшӗ-амӑшӗсен тытӑнмалла, ашшӗ-амӑшсен спортпа туслӑ пулмалла. Унтан хӑйсем хыҫҫӑн ачисене илсе ҫӳремелле. Унсӑр май пулмасть. Спортпа туслашма ӑна ҫуралсанах тытӑнмалла, садике кайнӑ чухнех тытӑнмалла. Пуласлӑх спортсӑр никак мая килмест. Мӗн те пулсан ҫӗнӗ япала тӑвас пулсассӑн та, мӗн тӑвас тесессӗн те вӑй кирлӗ. Вӑй вӑл вӑя чӑтӑмлӑха парать спорт. Ӑмӑртура Мари Эл хӗрӗсем пӗрремӗш, Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш вӑтам шкул пикисем иккӗмӗш, Спутник хулари улттӑмӗш гимназире ӑс пухакансем виҫҫӗмӗш пулчӗҫ. Арҫын ачасен хушшинче Шупашкарти виҫҫӗмӗш вӑтам шкулта вӗренекенсем мала тухрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш шкулне ҫӳрекенсем иккӗмӗш, Тӑвай районӗнчи Турикас Тушкилсем виҫҫӗмӗш. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Чӑваш Енре хӗллехи сунара биатлон ӑмӑртӑвӗпе вӗҫлерӗҫ. Республикӑри ҫичӗ район тата Ҫӗнӗ Шупашкарпа Куславкка сунарҫисем Вӑрмар тӑрӑхӗнче пухӑнса хӑйсен хӗллехи олимпиадине йӗркелерӗҫ. Сочири хӗллехи Олимпиадӑри Раҫҫей ҫитӗнӗвӗсемпе хавхаланса Чӑваш Енри сунарҫӑсем биатлон енӗпе ӑмӑрту йӗркелеме шут тытрӗҫ. Николай Иванов 40 ҫула яхӑн сунара ҫӳрет. Ытларах пӑши, хир сысни, тилӗ тытма кӑмӑллатӑп тет. Паллӑ вӑрманти чӗрчунсене пеме мар, мишшене тӗл персе лектермелле. Мӗншӗн тесессӗн вӑл сунарҫӑсем хушшинче биатлон ӑмӑртӑвӗ йӗркелесе яраканӗ. Мана 62 ҫул паянхи кун. 62 ҫулта 3 километр чупма вӑл нумай вӑй кил мар тесе шутлатӑп. Пӗрмай хӑма спортивный формӑра тытсан вӑл 3 километр чупасси нимех те мар. Ӑмӑртура пилӗк команда тупӑшрӗҫ. Елчӗк, Тӑвай, Вӑрмар районӗсен, Куславкка хулин тата кунти Энӗшпуҫ ялӗн сунарҫӑсем пӗри тепринчен маттуртарах пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Охотниксем те, ытти спортсменсем те хӑйсен те хытӑ чупнине кӑтартас килет, тӗл пӗлнине кӑтартас килет. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӗсем хӑйсен чӗрчуна кӑна тытни мар, ҫав вӑхӑтрах спорт енӗпе хӑйсен мӗнле пултарулӑхне кӑтартни ҫакӑнта пахалӑхне эпир определить тума пултаратпӑр. Тупӑшу ҫӑмӑлах пулмарӗ. Чи йывӑрри – йӗлтӗрпе чупнӑ хыҫҫӑн пӑшалтан тӗл пересси, пӗлтерчӗҫ сунарҫӑсем. Финиша ҫитес умӗн кашни ҫеккунт хаклӑ. Анчах трасса ҫинче ӳкекенсем те пулчӗҫ. Соревновани ҫывӑхлатать юлташсемпе паллашу, ытти район спортсменӗсемпе, охотниксемпе питӗ кӑмӑллӑ. Пӗрремӗш вырӑнта Куславкка команди тивӗҫрӗ. Иккӗмӗшсем Вӑрмарсем. Виҫҫӗмӗш вырӑна вара Тӑвай районӗ тухма пултарчӗ. Ҫитес ҫул спортсменсем республикӑри ытти район сунарҫисем те ҫак ӑмӑртӑва хастар хутшӑнасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Алексеева, Николай Яковлев. Ҫирӗпленнӗ йӑлапа Шупашкарта пулӑҫсен фестивалӗ иртрӗ. Ҫулран-ҫул ҫак уява хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Хальхинче те Атӑл хӗррине ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкар пулӑҫисен фестивальне хутшӑнакансем яланхиллех тӗплӗн хатӗрленнӗ. Пӗрисем ахаль вӑлтасемпех ҫитнӗ, теприсем пулӑ тытмалли евӗрлӗ хатӗрсене илсе килнӗ. Хӑш-пӗр арҫын хӑйсен ҫемйине те пӗрле илнӗ. Алексей Ржавинӑн арӑмӗпе хӗрӗ те кӑҫал хаваспах пулӑҫсен фестивальне хутшӑнчӗҫ. Ҫанталӑк ытла сивӗ пулмасан та пӑр ҫинче ларнӑ чух тӑм илме пултарать. Анчах чӑн-чӑн пулӑҫсем ҫилпе сивӗрен хӑрамасӑр пулӑ лекессе чӑтӑмлӑн кӗтеҫҫӗ. Малтан мӗн ӑҫта тытма пӗлмелле, ӑҫта пулӑ нумайрах. Хӑш-пӗр ҫӗрте хӑй камӑн мӗнле снасти, мӗнле удочкӑпа тытма, хӑш ӑҫта мӗнле вырӑн тарӑн вырӑнта тӗрлӗ урӑх. Снасти кирлӗ. Кашни пулӑҫӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур, ӑна, паллах, никам та уҫса парасшӑн мар. Акӑ пӗрисем вӑлтана вакка ярса шӑпӑрт лараҫҫӗ, теприсем нумай кӗтме юратманнипе пулӑ хӑвӑртрах лектӗр тесе асамлӑ сӑмахсене каласа пӑшӑлтатса лараҫҫӗ. Ҫак ӗҫре чӑтӑмлӑхпа пӗрлех ҫивӗч куҫлӑ пулмалла. Фестивальте пушшех те тата ӑнӑҫу кирлӗ паллах. Кунта тӗрлӗ номинацисемпе ҫӗнтерӳҫӗсем пулчӗҫ чи пысӑк пулла тытакан, чи нумай тытакан тата ытти те. Унсӑр пуҫне Шупашкар пулӑҫисен фестивалӗнче тытнӑ пулӑран тӳрех пулӑ шӳрпе те пӗҫерме пуҫларӗҫ. Сӗтел ҫинче вара тӗрлӗрен пулӑран хатӗрленӗ акӑш-макӑш апат пӑсланчӗ. Вӗсене фестивальте кашниех юратса ҫирӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.